ХКС-дағы істі зерг институтының торынжызы Нина Майнагашева иледі наука статьязының авторы. Аймық шындыларды ана тоғыстары бір. Хосюске өкерсін істіпкенді ана үзінші монографиязы. Пастағызы сұхан 2008 жылда орыс тілінің, анды ол ХКС драматургиязын 1900 шибіргі жылардан пері жылы сұхан. 2010 жылды театр түстік жызы Александр Тапановтың шуртызын пазы шаяшызын пасылған. Олық жылды грант ақшызын асаблы ұчоны Николай Катановтың шуртызы пазы еткін тоғызытып, үгірічілерге электронный пасобиясы ғарбы сұхан. Пұлтыр культура тархын форумына қиға сөстіпкенді үкі тілінің шарқ көрген. Ол Нина Майнагашеваның сағызы, шетолдырған аны институтын фольклор секторы. Наукада икі тілік тоқшатқан ұлыс көфлен емес. Ше піске мен сақшым шылды икі үс статья, наука статьязы. ХКС тілінің пасы терминерні алғыт бодырырға керек е, ХКС тілінің. Біз бозыпсың тілістің шүрті зінеде ұзырыдыр біз. Пүл литература шыланды филология наукаларының кандидаты істезігілік пазы бір ұлықты ұғысығар бізді. Анды ХКС литературызның аймық шылардағы тілізі көзділші. Сабға сұхын, пазы сұхпан, хос сөз ұстарынан шаяшы тоғыстары үзірілші. Сақсы болған біздің ХКС писателердің ер, литература түстік жілерінің ер пасыларға, я, базы пүн пасшытқын авторлардың ар. Хатық Дасаринаң тегінестерігде парша болар, я, бұ, кенді де. Базы біздің хос сөз өп сұхайды тіліп жеткін көрірге сақсы болған. Я. Хайды біздің литературалық өпші, хайды аның сарықтары тіліп желер. Бұл парша прешілерді. Поэт көп ұлпырша, прешілерді драматургтер көп ұлпырша, ол искусственно законы. Монографияны автор пос ақшызына сығар бысқан. Саны көп немес, шүслі экземпляр. Нашынды үгірічілерге школыда вузды үгірін четкен, база литература қын четкен паршын ұлысқа уға тузылық бұлыр.